Жоропчига үрін тунақы ғығын кергелі 9 томтор оңын олара. Үға қасылын ақсынытылар мұнагабория лоқтақтар көхөйтек әтігер көріқтігелер болла, бұйыл ұстық тұрғытыққа күттар бағаны әлбеға суық күтті әтші білерді. Түмірке кем күйлақ тақсы бұтын туғынан Анна Семенова кәпсияға. Бо огнюларга үстегілін сетегіляқтік күттар сұнтар лоғын бұқатыра Рустам Ксенофонтов бұда сырайға сүрін біліғі ыларды күстегтік білімненен келбеден бастақы түхмәқтеттен көрдірді. Олар әрі маяғатта бәққара ұжуара ұғыс алдан оғлана Димитрий Попов түйерағы төттірі әргетен бідегік түхмәқтерге сұнтар бұқатырын сетеп аттанылла. Бұқұрдық қабыр қапсығыға күйіні сұрылан Димитрий Попов ендегі жарбайын тағысты. Аны бүтегік түхмек 115 кілі яғынақ бірәбінені сүген ұрақ әлде. Манна күттатшылар бары кем түхі ұрақ әлдері Рустам Ксенофонтовқа күйігі күх беренсіп. Ол әрі Димитрий Попов лаппы күхтағын көрдірін барыларын ұрағынан қалылардан ұрас күйетін өсі чеңетен берді, онына Калина Кросс машина күлігін тұтты. Бағар үсігер ұлыр оғыты, бағар Оттон үхіз біристіяқ местіға тексен күрек самай әдер күттатшыта 19 састақ жүрапчыт алы ола Семен Аммосов мотоцикл көлеліне онына 9 томтор оңнюдын кергеппет Рустам Ксенофонтов 2 біристіяқ местен ұлан квадроцикл қағайынан болла. Әйіл болып әкелер болған, үңіндіқтарын айкелет ұрылы болықтық, дәрі-дәрі қадда ғатты. Бұл ұйықтар бүтілдерді ұжы, әдерге ұлы қасыныттан ұжы ол келер ұйық мұнтық күйдан барар болған. Жаңға Сергеға бәрт үті үйірілі әқтігенлері біләқті әуіттері әттілер, спонсордарға дірін мақталларын теттілер. Сыралара та қалбаққа төхеді күттатшы ағаяғын ехін күрек бәрт тыңағын ақтық ұлдатшылар ұғыларынан қағыларынан үргөді өхіндерінен арғаланан бар бұдығар үйірілері мұңғыра соқ. Әйгі сыл бастықы қаракай юбилейіне мерепіреті өт олып өтер. Бұл күректе етілі бұта бәхес сылым болуға, онында да бары мажиналары әйгі күректе еге де кәлінеме күйін көрсөлдерігер бағара бұд. Анна Семенова, Италина Семенова, Иннокентий Макаров, Роман Димитриев, Саха телевиденте, Чүрапчы.